Huria na hinaholongan itu hata, nunga sahat hitan waeng tu minggu Advent na parjolo. Ima ombas pangaradeo di hita managam haroroni Kristus di are parpudi, na digobarhon marhite lilin. Alani hugalahi malilinon, tada ni pangaradeota manomunomu raja ni hadameoni. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di purbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Paboa hamuma tu borusion, idama nungaroha tu ommi, idama ihutu ibana do upa silehononna, jala pamalosonna di jolona. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, na tumo palangit dohot tano, hinorhon ni asin ni rohamdo, ubahen sahat hami tu tahun huria na ibaruon, lehom matu huriam HKBP sa distrik Walu DKI Jakarta on to dimna badiai, dohot hamaloon sian ho, asalam rarat jalagada harajaomu, di tonga-tonga ni hamion. Sailehom mahiras ni roha tuna posom makatahon hatam asalam degan huriam marhite siani pargugui mahami mangului ho di bagasan hapor seaon na toktong asa manahan hami sahat rodi ujungna marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihon namu mapatik ni debata iman tersurat di Heber 12 ayat 14. Rikoti hamuma asa mardame hamu tusaluhut halak, huhut asa badia hamu, anggosoi dangadong idaota Tuhane. Rap maidogogo mahita tu Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya parugo imahami mangulahon nahom bartu patik mi. Amin. Tato poti madosa tanah godangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasu hatu dosan, para si roha nasu murung, amane Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa na dangolon, ro tu julu ni habang sam habadi ommi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Maca jojo tuar sake hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan narwai dang hua holongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa toddi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang dosod diri nami hubaen hami dibaeni tamado rimasanmu jala uhumammu hami tuhamatean saliling naliling nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham o raja ni hadameoni mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna sai urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham raja ni hadameoni si pangulu hami dohot ala ni goarmu nabadiai ale Tuhan saya si maroham di hami halak nadangolon.
Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan ni dosata. Mucat pea kadolog jalahu mutal akarobean. Alayang ko parasi ni rohaku nasotupa mucat sian ho. Jalapadan ni hadamioku nasotupa humordit. Ninna Jehovah siasi iho. Hasang hapon madi debata na di gijang. Amin.
Hatani debata turbok ni hari Minggu Advent na parjoloon. Iman atar surat di Matius 3 ayat 1:12. Dungi laon niari hehe masih Yohanes padi di marjamita di halongonan Judea. Paubaham ay nunga songgop harajaon hanu gijan. Ibana do napi nabuan ni panurirang Jesaya uju nani dokna suara ni nama jauh-jauh di halongonan pature hamuma dalan di Tuhani pahorno hamuma sidalanan nai. Imbulu ni untodo los ni Yohanes hulik kuling do hohosna aka si hapor do stuak ni doloba dosi panganonna. Dungi lahoma pangisi ni Jerusalem manopot ibana songoni dohot sude halak Judea rodi saluhut akan maringanan di labung ni Jordan. Jadi dibandi dihon si Yohanes manasida di air Yordan dung ditopoti madosa nasida. Alai dinani idana torop parise dohot saduse manopot padidion nai ninna mama dok nasida hamu anak niulok ise do na mengajari hamu pasidikon rimas naro sogot Parbuehon hamu manatama paboa naung mubaru hamuna. jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna si Abraham do amanami ay hudok matu hamu tarjadi hod debatado anak di si Abraham sian akka batuon. Nunga pola tangke di daling di akahau onpe sitabaon mga sahau laus nalenggan jala Ia au aek dohudu di hotu hamu mandokon paubahon roha alai adul gumogo do narosian pudikku gari mabuan sipatuna kurang tamado pe au didihonon ni ido tuhamu tod di perbadia dohot api. Itan mana do purpuran paya sonna ma pardegeanna papunggona do emena tu sopona alai tutunggona do aggo rekam itu api na sorat top itu. Ima sahatna martua dona tu mangon hata ni debata jala na upeopsa. Amin.
tidak koma hapor seotai songon nahin tidak kon ni dongata sa hapor seon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohot tanoon au porsea di Yesus Kristus ana di debata Jehova nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na kabe-kabean siator di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao penarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolo di ari patoluhon na manaik tu surgo lahundul isiamu ne debata Jehova amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di to di porbadia jala dong sada huria na badia huria hatopan ni hala Kristen akka na badia dohot di asesaan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangolu sogot daging ni halak naong mate dohot di hangoluan na sorasuda amin. Tabegema tikting namasa di huriata di bagasan minggon. Minggu apen parjolo tanggal 27 November 2022. Topik ni jamita. Raja ni hadameon nanaeng roy. Goar ni minggutta. Goar ni minggutta sadarion ima minggu apen na parjolo namar lapatan managam haroro ni Tuhani. 2. Paddidion na badia di hari Minggu tanggal 10 Desember 2022 di parmingguon pukul 10.30 WIB patupaon ni huriata do paddidion na badia pinabotohot tuhamu akan atoras ni anak kota nanaeng parsidohot di paddidion na badiai asaroma hamu mendaftar tu situa bajar nabe dohot melampirhon fotokopi akte nikah akte lahir ni daddanahi sialani i Roma hamu akan atoras mangihuton perguruan paddidion na badia di hari Kamis tanggal 8 Desember 2022 pukul 10 WIB namaringanan di konsistori ni Gereja Tahun. Tolu namodding a hobart tu parmodding ni amata iusak labata sudena silalahi SE MM nahinan nari tanggal 10 November 2022 di Paris. Jala di hari Jumat tanggal 25 November 2022 idope sahat di Indonesia bakke nasida. Alani i patu paun ni huriatta do parmingguon di rumah duka di hari Minggu sadarion tanggal 27 November 2022 pukul sia 00 WIB. Nani uluhon ni amang pendeta Jeffrey Sitindaun MTH. Maringanat di bagas nasida
di Gria Mandiri, Jalan Haji Nawawi Raya, Blok A4, Jakarta Selatan. Dungi Laos Sadariodo, Patarona tu Udean di San Diego Hill, Karawang. Tabuam ma ditangiakta, asa denggan jala tulus mardalan ulauni. Tuhatama nama masuk-masuk. B. Nah di hari Minggu tanggal 21 November 2022 nunga marujung ngolu sada ruas inani huriata imana margoar Kartini Yesi Boru Naiborhu tutup umur 24 tahun. Nahina baluhon niamata Dr. Andus Mulatua Pardede manadiko dua halak ianako boru sude naung marhasohotan maringana di Jalan Puter 1 Blok ED 2 nomor 40 sektor 5 Banjar Bintaro Jaya. Jalanunga di Pataru tu Udean di hari Kamis tanggal 24 November 2022 di San Diego Hill, Karawang. Atok taingok ma manangyakon sudi keluarga na tininggalhon ni inata namodingi asa tumibu tarapul rohana sida. 4. Ruas Natabba mulai minggu tasadarion tanggal 27 November 2022 gabe ruas Natabba di Huriata Resort Kebayoran Lama ima keluarga Aprijal Mikael Jackson Opus Sunggu Inang Sika Gabriela Boru Nainggolan Rapdohot 2 halak dadanak boru nasida maringana di Jalan Limea 4L 10 nomor 12 RT 007 RW 007 Pondok Ranji Ciputat Timur Banjar Rempoa Ciputat. Nasida Rosian HKBP Marihat Resort Marihat Distrik 5 Sumatera Timur. Alani i hupangi dohami asa jongjong mahamu amang inang di inganan muna menghadap pot turuas. Mau lihat mak hudul mahamu. Tatangnya komana sida asa gabi ruas naburju jala nasatia. 5. Hona Bali manang ditoru ni uhum ni huria. Mamuka siam mingguta sadarion Bali manang ditoru ni uhum nuhuria masian tonga ni huriata ima amang untung David Siagian maringanan di Jalan Dewi Sartika Sasak Pamulang Banjar Ciputat sekitarnya alamar bagas nasida naso pamotoan ni huriata HKBP Kebayoran Lama. Onom Parmingguon gabungan sekolah minggu sadarion minggu tanggal 27 November 2022 di Patupa huriata do parmingguon gabungan sekolah minggu naniuluhon ni amang pandeta Surya BM Lumbantoruan STH
Liturgis amang situa pakpahan. Masuk pukul 10.30 WIB. Maringanan di Gedung Sopo Praja, lantai 2. Pinangido tusude anak kota sikola minggu. Asa Roma dohoti par mingguoni. Duksiduk par mingguoni diuduti mamuse latihan persiapan Natal. Pitu, rapot parhalado. Di hari Rabu tanggal 30 November 2022 pukul 10 siang WIB diuduti huriata domuse patupahon rapot parhalado. Laho mangarang-rangi program kerja dohot anggaran tu tahun 2023 naro. Lanjutan sian rapot parhalado na di hari Rabu tanggal 23 November 2022 nasalpu. Tulus jala dengan maulauni di bagasan hadameon nasian tuhatta. Walu kunjungan kasih Natal. Di hari Sabtu tanggal 3 Desember 2022 pukul 8 WIB patupaon ni huriatta do kunjungan kasih Natal marhite rap martangiang nang mangalehon tali kasih tusude ruas ni huriatta namar sahit naso apalabui bero tubagas joro salelengon. Sia mangapuli di hari Minggu tanggal 1 Desember 2022 pukul 10 siang 30 WIB patupaon ni huriatta do acara pangapulion tu keluarga amang situa Dr. Andus M. Pardede Banjar Bintaro Jaya maringanan di Jalan Puter 1 Blok E2 nomor 48, sektor 5, Bintaro Jaya. Pinangido tu parhalado dohot sude ruas, Banjar Bintaro Jaya, asa Roma dohoti acara pangapulioni. 10. Pelean Tujolo di Mingguta Sadarion tanggal 27 Desember 2022 Duksidung Jamita papungupelea Tujolo dohita bahet tu pakta tu ulaun komite HIPS AIT HKBP 10 sada dana Natal 2022 di Mingguta Sadarion tanggal 27 November dohot tanggal 4 Desember songoni di Minggu tanggal 10 sada Desember 2022 nanaingro taruhonotta do peliata tujolo nilanggatan duksipul parjami tahun laho manupahi dana Natal kategorial ni huriatta tapasahak ma di bagasan ias niroha dohot tangiang. 12. Pelean tu korban gempa bumi di Cianjur. Sesuai surat natajalo siak kantor distrik Walu DKI Jakarta di hari Minggu tanggal 4 Desember 2022 papungupelea tujolo dohita laho mangurupi dongatta nahona musibah gempa bumi di Cianjur. 10 tolu hamuliateon sian huria marhite saluhutna ruas dohot parhalado ni huria HKBP ke Bayoran Lama pasahaton ma mauliate godang tu keluarga NN
siala ias ni roha nasida pasahatton haporluan ni huriata ima marhite a 1 unit sepeda motor merek Honda Neo Vario 125 songon inventaris ni huriata haporluan tu ulau pakobasion ni padita fungsional ima amang pendeta Surya BM Lumbantoruan STH. B. 1 unit lemari merek Credenza songon inventaris ni huriata haporluan tuinganan manikpan buku kor punguan paropuan. Tarpuji ma debata di pasu-pasu debatama keluarga napasahatoni horas hipas-hipasma doktong. Songonima hujahahon hami tiktingon tuhattama namadongan hita saluhuna horasma.
Dame ni debatana sumurung sian salu na roha. Iman na mga ramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Oras marit salu na ka mga kainang. Hata ni debata na manungguli hita di mingguta afen na parjolo. Ima sian Jesaya biddu 10 sada mamukame sian ayat na parjolo rodi ayat na pasapuluhon takas matatangihon hujahaw matuhita salutna. Raja na bonar sian paparan ni si David dungi ruar masadatuna sian tukko ni si Isai jalam marparbue sadatuwis na tubu sian uratna. Jadi songgok matu ibana tod dini Jehova tod dini habisuhon dohot hapistaran tod dini panuturion dohot hagogoon tod dini parbinotoan dohot biar madop Jehova jala halomohonan na do hadaulaton maradopod debata jaladang manguhum ibana marguru tu parnidani matana jaladang manguhum ibana marguru tu na binigeni pinggolna. Marhite-hite hati gorat tahe uhumon na akan napogos. Jalam marhite-hite hasitongan patikoson na uhum tu akan nadangol di tanoon. Jalam marhite-hite batahi ni pamangan na libason na tanoon. Jalam marhite-hite dini bibirna bunon na halak parjahati. Jala hati gora do hohos ni gotingna. Jala habonaron hohos ni akna. Disima maringan gopul di labung ni biru-biru. Jala manggopang babiat di labung ni habbing. Jala tapak do anak ni lobu. Babiat do pinahan na pinamokmok. Jala danan amekmet marmahan nasida. Rak majapal malobu doho babiat. Jala tapak modom akka anak nabi. Jala panganon ni singa duhu songon dorbia. Jala poso-poso marmeam-meam di labung ruang ni ulok dari. Jala dana nabura sirang susu. Mangarorohon tangan na turuang ni libe. Dang be majahati manang mangago na sida di sadok dolok habadiokku. Ay, gok parbinotoha di Jehova tanoon sogot. Songon ay ni laut mangilikupi todolanna. Jadi masama dina sadari i. Uso-uso maakaparbegu di ura ni si Isai. Na pinatidang bahen partonggol ni akabangso. Jala pangulonon na do hamuliaon. Ido yanggo sana akamang akainang. Selamat apen madihita salutna. Moleate madihahi pason nang dilas di rohata di tahun nai baru ni huria. Duk kota paujong di minggu parpudi tahun huria di hari nam salpu. Buado akamang akainang. Lumowi madia maka manami inanami nung matua. Ngadi tuorhamu pasi Natal ni akapopu muna. Dang dope ngai tuorbi akakebayana. Idote alimolo di jalo torlek kamu ate. Ai bagian nita delas ni roha doi. Paron hadameon do sukacita di tongan ni keluarga. Angguau makirin doau. Neng manuhor sipat berlapun-lapun non. Pakeon tu Natal sikola minggu. Asasongon na semangat nasida. Ido bagian nilas ni roha dia kamanga kainang. Dinama nomu-nomu hita. Di ari hadu tubuh ni Tuhan Yesus. Di penyambutan yang luar biasa. Ikut di bagasan las ni roha. Dohot di bagasan hadameon. Pancaran dari orang Kristen adalah parbue ni haporsionna dot hataridaw ni pangulaonna nasatia.
Ido pancaran nisian halak Kristen na tutui bana madok sihuton Kristus. Amanami inanami molotabereng noaeng yang katanya diprediksi. Tokinai masuk mahita tu situasi yang sangat sulit yang melanda dunia. Dan yang akan melanda dunia bahkan sekitar tak. Info global tentang krisis ekonomi, tentang perperangan, tentang krisis pangan, taringo tu bencana alam, bahkan lan akan asing. Itu yang prediksi nisian akajolma taringo tu bahkan tahun depan. Na menimbulkan aka ungkapan sian akajolma taringo tu pesimisme. Gabi pesimis jolma laho mengadupi nguluna. Tu ari-ari mangiut ala ni gudang ni informasi buadu tutuan non. Halaparon nama jolmon dari pertibion. Tarancam nama dangadong bebungal ni si panganon. Dang bobe songonon akana mora lama mora akana pugos lam pugos. Gabi tahutan akajolma ala ni ungkapan ni pesimis na siyan akan nadeba. Ujung na ditikin arong songoni makorhon na rugi matujol mana memikirkan hal ini khawatirhon. Gabi tumatangis mana sida, gabi mabiar mana sida, hamagoan cara pikir nasida, bimbang nasida bingung maoto. Dang iboto besongode do tututuhan. Bohana manina. Gabe lari pikiranna ngatung macai mawirbe ala ni informasi global na berdampak anno tu tongani pertibion atau ngakamanami inanami di situasi nasi songoni buhadu tutu ahadu na taharik koton ahadu nasi tepatu pota apa yang seharusnya kita butuhkan buhadu noaeng kualitas ni haporsiat tanakingani pancara ni hal Kristeni. Tari dari pe haporsioni nang hasationi di situasi nasi songoni. Na pastina ikodo. Na pastina ikodo akamang akainang patarida hoton haporsion nang hasation di situasi songoni taharap podotong nian adong pertolongan. Adong nian penyelamat marhite naro mangalio kekuatan, naro mangalio aka kemampuan, aka pengharapan, nang aka parbinotoan nang habisuhon. Asa adong olopolop nian mengadupi namasa sisongoni, asa adong nian hasonangan tujulan niari, molo adong situasi songoni na idokon nakingani, dangadong bitimbul pesimisme. Atong akamang akainang diturput ta sadarion di minggu ta afen na parjoluon paingotok kita do realitas ningoluon. Realitas ningoluon na ikon adong do tutu hape pondasi doho parsitutuon doho pakatidakonon. Gugu doho tasangapon ni debata di padala ni ganup jolma. Panurirang Yesaya na yung papotohon haroro ni Mesias si buat dame ditongan ni negara Yehuda Israel Selatan. Ala memang di zaman ni Raja Ahas di namanurirang Nabi Yesaya do di si akka situasi politik na mencekam bangsoi. Saling tarik menarik na sida ala ni gurang ni akka perperangan termasuk aliansi Israel Utara dohot Damaskus dungi laho menghancurkan Asyur alai Roma Yehuda. Bangsa na dipimpin ni si Ahas dang olo bergabung doho Israel Utara doho Damaskus. Ujungna dimusuhi ma Asyur. Alai Roma musi si Ahas dimulai imana ma songon tindakan laho mangalo. Negara Israel Utara doho Damaskus marhite nagabung imana dohot Asyur. Alai ros Nabi Yesaya unang. Hasisiga doi. Ala pergejolakan di balas dendam doho penghancuran nanang si tujuan ni Yehuda na dipimpin Raja Ahas na sombongi. Ayak setuju si Nabi Yesaya ujungna dang dioloi hata ni si Yesaya tong do di
tutulomona ujung nagabe hancur sendiri ma Yehuda ay ikon mangalio pajak nasida tu negara Asyur alamona nga nasida alanga dibantu nasida ujung na hancur sendiri mendatangkan kerugian tu bangsa Yehuda di penderitaan sesongoni berefek matu akabangsoi termasuk matu si Yesaya ngasongon na dang tolap sabe laho mengadopi ma bereng-bereng situasi di bereng mana sude akka situasi nagaparon akka tumatangis itu akan lana asing muncul ma nubuat nama dok nai koroma Mesias si buat dame pabotoho pakirimon nama ngolu lau pasiduk kon penderitaan ni alaman ni bangsoi ido nubuat ni si saya sian tunas tukko ninna nomor 8 nak mangakainang tunas tukko isai tukko sisa batang pohon yang kering yang secara logika dang tube alai di parhatutu na ikon rodoi tubudoi hal yang tidak mungkin pasti mungkin di bait debata ido nanang dohonona disi yang tidak bisa mengeluarkan tunas baru alai ikro yang merujuk tu isi mai Mesiasi Yesus Kristus si palua tunas baru dilakukan Yesus Kristus si palua, pemimpin luar biasa yang tidak bisa sama kepemimpinannya dengan Daud bahkan Salomo. Kepemimpinan yang luar biasa yang melebihi Daud bahkan Salomo. Jika Daud adalah anak Isai memberikan keemasan di masa keemasan di situasi nihala Israel na jolo, Yesus sendiri membawa masa keemasan. Satu hitan nuaing, satu tikion. Lebih daripada itu, songgop dotod dini Jehovah ni nanakaning. Tod di habisuhon ng habistaran, tod di panuturion ng hagogoon, bahkan biar marupon Jehovah. Nuaing akamang akainang, buharo na tutunuaing. Ado hadam yung muna di manogok na rin akamang akainang. Ado hadam yang muna las nirohan na paling ubalga ni manogot na riyon. Hosa haguluan. Ditikadong hosa haguluan ni. Arang mapakirimon seha mawa Tuhan. Margugo maaw. Hipas. Dang adong asing siyani. Molong adong hosa haguluan ni. Molong adong hahipasoni. Na margugo do hita parona kahamoraon. Lumobi madihawaran ni roha. Na margogo do hita patudun hasangapon tua kadongan ala perjolo hita persangapi de pata na boy do hita margogo patupao pataridaon akahagabeon na taula ala perjolo tarajumi Tuhan do na banjadihon ido hadameon na paling luar biasa kamang akainang sada poin na paling pertama di perdalan ni ngulut taon alai rodo mungkin akainat taon nate dia kana sehat de pihak kamang ati akainang setabi majorupani aga hadaminya derhakunya namang mul hubereng marminggu amatta inna abilagi mul cukur misena inna te rong sia kamata mace daminya derhaku amang mul rotu garija mul rapami do inatta abilagi mul pakai kebayan na warna ungui lembaga inna iro kan contoh kecil doi alai na paron hadamyo na luar biasa doi di perdalan dingul ni sesada halak ala di perhatutu nuai ngakamang akainang ido dalan sadara sasadasa manghuto Tuhani Yesus Kristus tukko nakirakonai Mesiasi si paluai ibaratna molo majai nang akaina taon majai kacing ni kemeja ni amatta hola sada do lubangna hola tusido na boy masuk jarum dohot bonang asa boy lokot nangadong dalan na asing laho makalokoton kacingi na maluay tu kemeja ni amata. Ido jalan satu-satunya tu debata Yesus Kristus. Dangarong na asing akamang akainang di perdalan nguton ala nung nga memang. Moilok ko nakidison tuko di patarido maka todi di patupa sa nakahuwaso nung nga taberengi. Nga diwujud nyatahon oleh Tuhan Yesus. Hal ini perdalan ninguluna. Alata perhatutu dona di bagasan hau daulaton na.
di bagasan habonaronna, di bagasan hati goranna, dungi nuaing, visi ni jolma na mangyuto ni mana manuaing. Buado tutu, pondasi kuat itu datang yuto manang-narang. Pondasi kuat untuk tidak ikut lagi dalam koridor golongan halak pesimisme. Di situasi songo dia petahoi. Itu nanaing sidohona di situasi global yang sedang labil bahkan tidak stabil. Ikon adong do dihita merujuk tu hatta si palua. Ala memang pasti doyak kamang akenang. Di situasi global la si soni noaing na tabering bahkan yang akan datang. Marroa ma akan na berkepentingan sendiri. Suri manonon berkompetisi. Arong manonon lapa huso-huso akka jolmana na so arong guguna. Ipatu pa maka permusuhan. Adong mo na bergabung, adong mo na sumergabung, adong mo na individual, adong mo na marlomo-lomo. Hape hola lomo do tabu ete. Hape marlomo-lomo suna tabu, hola lomo do tabu. Alaido kamang akainang Yesaya merujuk kepada pengharapan optimis. Lau padohan na tu bangsoi, nang pesituasi narodo si boddamein, mardame nama tokinai bangsoi. Ido kepentingan bersama nanang sidohonon ni si Yesaya ropani akamang akainang di nubuat nei. Alani ido na taharikot nuai songo suku-suku na perjoloi yang kita butuhkan sekarang lah hidup di bagasan wujud nyata roh Tuhan. Todini Jehovah. Ta upaya dona yang akan mengakenang mentransformasi karakter di dunion merujuk tu hadameon. Di hadameon dimulai satongan ni keluarga, namar hamarangi, namar rianakon, akan namar saur di tongan ni huria, nang di aka perkarejon na asing, dot lan akan na asing pe. Ido na si patu pahota, tod dini Jehovah na adong dihitai. Todi ni Jehovah narong dihitai nang manian adong nyan keharmonian na kinorokoni. Harmoni di kehidupan masing-masing, harmoni di dongan jolma, di keluarga, dot akalan na asing. Bahkan tu dongan sari pepe. Unas tu atrasongono jamitan ni amang almarhum padita demak. Hiya dok kosone kan asim no sonani ngaka amatan ni do inata halak batakon. Sunolo beropak merdalan hinai kan. Marsi boceng apa dang olo ho me jolo ai pudi mang na ai pudi hoi jolo ninna hiara soni masa kamang kainang ala ni akan sadongon hadami onon ruwa manur sepeda motor baru ma amat tado inatta jadi lau mana sida marari samang na pertanyaan mula mana sida apa labor ngin botari atersongon agrimis ma arong pasir dung marsipeda motor na sida agak na songon na medabu malaki sotik. Tersonggok menasi na dua. Alai di bawah tamu rak kamang akenang. Parjolo ma amatai laho paringgaton sepeda motor non. HP inatta ngapelet di tongad dalan. Dungi muru mainatta. Beka hutugu moho. Dung dipaturi sepeda motori hutugu moho nina. Daw, natugu wow. Kareta mi parjolo sepeda motor mi parjolo. Tugu. Lah perjul sepeda motor mi sia nau habib ngapelet inna dainang molohokan ngalunas so sepeda motor adang lunas dopen inna baya ko kamu mau juamang inang si songoni alipas ro ako tidak songoni sok kita teh nang arongate mertua mahita sudah tutu dau mas songoni tabayak ko baju kamakai nang buaru tutunuain di hadami songoni pe tudong asari pe pedang adong apalagi tu yang nakon apalagi tu dongan jolma apalagi tu akalan asing nang pe memang sipata siarong do jolma dokon tahe amang iya ge keluarga niba sira jolma habe jolma sira keluarga niba ina niba kan siarong do memang tutui alai ido na nasi do honda kamakai nang jika Tuhan sudah menunjukkan kedamaiannya raja damai itu portibion natajalo satu tikion kita pun harus mampu laho makanguluhon pataridao si songoni di perdalani ngulut tahun asa boy dengan rap nyaman hidup bersama dan adong saling menghancurkan dan adong saling berkepentingan ala tabereng merujuk mesti turpuki ahi doko disi gopul doho biru-biru babia do habing
singa dohot dorbia, marmea-mea poso-poso dohot ulok. Yang secara logika dang mungkin. Alai ikko mungkin doi, ido haroron itu hatai. Ido nanai si pauto-pauto akka mangakenang yang tidak mungkini di akka hadameoni pasti do adong hadameon. Alla perjau laki kita maperhatutu iya tuhata si raja damai nunga tajalo songo dia hadameon na tuhita. Ujungna saling nyaman ma, saling hidup bersama ma, hidup berdampingan, tidak saling menghancurkan atau tidak saling berkepentingan nak hingani. Ujungna rak optimisme duasa. Dang arang bina sada songonon, dang arang bina pesimis, dang arang bina lomo-lomona dot akal na asing. Sian logika tenak ingani. Ikko boydo tapatari dahon di perdalan nguluton. Alai ido sakak ni debata akka mangakainang di sulota naso adong be na ikko majahati. Dang adong bina majahati di sini na nakanika terputai. Dang adong bina majahati di sini na mangagoi be dang adong be. Karena hidup di dalam pengenalan Tuhan, hidup di bagasa todini Jehovah, si Raja Damai. Jika kita menantikan Advent akamang akainang nuaingon, tapatupa Advent menantikan kelahiran Yesus, si Raja Damai. Oleh karena itu hiduplah di dalam damai. Hiduplah di bagasan optimis kedamaian. Ia molo adong di hamu akamang akainang todini Jehovah na dihoi. Patu pamai di parsaripeon, di tongani keluarga, tuyanakon nang dia kahumaliang. Molo adong diodo di hamu akamang akainang todi ni habisuon nang habistaran nasian ibanai. Tapasa di tongani keluarga, tuyanakon keluarga dota karena asing. Molo adong do todi panuturion nang hagogon nang parbinotoani dihita. Tapasa di tongani keluarga, tu dirita nang tuhumaliaksa. Lumobima biar mida Jehovah asa ido pakorhona yang mematahkan gejolak ni akajol mana pesimis yang mendatangkan merujuk tungolu na optimis atong sialom madihamu akamang akainang nang dihita saluna saat mahadamioni ala nungaro tokinai dingoluta satu rodi salingna raja sibuat dame. Amin. Martang yang mahita. Debata Tuhan nami Yesus Kristus si palua. Natotong menunggu-nunggu mangaramo tinggulu nami di todim na badia. Mauliate ma diho sa hanguluan. Dihaipason ng gugo. Alatung boy Tuhan. Marhahipasok kami margogo hami rosian tongan di bagas nami be. Laho makamolatehon. Makirim, mamuji, martangiang tuadopamu di bagas jorom na badion. Alahu rajumihami, ditikki di ari na pinarbadiami dohami boy pasahaton alu-alu nami, pasahaton tangiang nang pakirimon nami. Ala nunga hujalo hami sengodi pangaramotemu Tuhan di minggu nasalpu, sahatun waeng. Tong mahai makirim. Marhiti hatam na badiyay. Di parminggo nami Advent na parjoloon. Na manunguli roha ng pikiran nami. Asa tung di bagasan hadameok kami. Laho patupahon nasa natarpatupahami. Di ulaw nami na maragam. Di ganup akaruas ni Huriam. Asa boy makiri pami Tuhan tung di bagasan hosangon na baru. Pasu-pasu ne baru, hai pasu ne baru. Tu ari minggu na mangihut. Hujau hami, hupuji hami guarmu na badiay di bagas joromon. Tuhan debata nami. Tung takas Tuhan. Disungguli ho hami. Laho makatedakon. Asa memiliki prinsip kami di optimis di perdalan ninggul namion. Tung unang pesimis sami Tuhan. Ala nunga di pataridah ko. Songo dia hatarida ni hadameon na pinatupam. Di perdalan ninggulu ni ganup jol mana porsia tuho nuaeng hami pe. Madalatun ngulu nami. Na otik mang nagodang. Homa na mamasu-masu. Jala tarpatu pahami ma di bagasan hadameon nang las ni roha.
Debata Tuhan nami Yesus Kristus moliate ma di parmingguan nami di manogot ni arion, di pernakok ni mata ni arion, tung nakok maka pasum Tuhan lam tarida torang aka pasum. Di tongan ni keluarga ni akama nami nang ina nami, sahat may Tuhan tu aka paparanna, aka yanakon, nang aka pahopu, sude salud na akan na makaholongi na sida. Ata asatung di bagasan hasonangan, sonang suaribu kami di perdalanan ni ngulu nami ganup. Tuhan debata nami, pasu-pasu patulus jala denggan ma, pamujion na maruruk musi di parmingguan di minggu siang. Pukul 10.30 soni nang di Botari, soni nang di parminggu sikola minggu, di parmingguan Advent na parjolo Tuhan. Asa tung tulus Tuhan, paso-pasomu nasa parminggu di tongan ni Huriamon. Debata Tuhan nami Yesus Kristus, martangyang dohami ali debata, anggiat lehonomu, apul-apul na sumurung na siyakoi, di tongan ni keluarga ni amanami, amang situ Dr. Andus mula tua pardede siya nang nyalakmu ina nani holongan nasida opu junata boru nai borhu di ari nasalpu. Tuhan debata margogo ma keluarga jalan apos dorohanami nang rap doho ina nami doho to di hasonangani songoni ali debata nang di amanami nang nyalakmu amang yusak labanta sudena sidalahi di ari nasalpu tongon dia ka ulaon pakobasionna dia lapoi mana Tuhan di pasiduko arina Tuhan debata margogo manang keluarga silalai songoni nang keluarga sijabat inanami nama kabaluon nama nami asa lehonomu Tuhan aka pasu-pasu na gudang tu ari-ari mangihut nang pedang boy binasida rak majalo rak makalason rak makamalatehon dot amanami amang yusak. Jala patulus Tuhan ulaon di bagasa darion na pinatupa parminggon nang laho tu udien pe di San Diego Hills Karawang tungdaw siyan aka parmaraan dengan ulaw ni mardalan. Debata Tuhan nami Yesus Kristus mauliate ma Tuhan di uka ni rohan nang di pasu-pasum naro sada keluarga tutongan ni Huriam gabe ruas natabba ima keluarga Aprijal Michael Jackson apusunggu dohot inang Cika Gabriela boru nenggolan dohot dua dana boru nasida Tuhan debata margogo manasida di bagasa pasu-pasum manasida asa gabi keluarga nang ruas na burju jelas satia nasida Tuhan mangyu toko marhite dia kaulaun di tongani Huriamon. Debata Tuhan nami tong mahami ale debata laho mangelekon nang pasu-pasum asa tung lehono mo akka habisukon nang gogo di tongan ni parhalado marhite di na manguduti akka ulaon parapoton di hari Rabu tanggal 30 Tuhan debata asa tuninggan salu na nagsipatu paon di tongan ni Huriamon dohot gabi hawar ni pasu-pasu may di salu na akka program kerja nang di anggaran tu tahun na neng ro yale debata nami Tuhan Yesus Kristus si palua macalas rohanami yale debata di pasu-pasum di basa-basam nani lehomu di akalas di roha di akka tabani pacarian nani pinasamu tu keluarga NN di boto nasida Tuhan laho mangaleon ukap ni rohana pasahaton songon sumbangan inventaris ni gereja haparluan ni pakobasion ni akanaposom dot pakobasion ulaun di tongan ni kategorial paso-paso matuan keluarga na mga leoni tung soho boto hamido isi nasida alehoro boto sa Tuhan siyan iyas ni roha nasidai martaba makalas ni roha dia ka rejeki martaba makalas ni roha dia ka haipason martaba makalas ni roha dia ka nagabi akka nasa ulaw nasida daw siya nakapanahiton daw siya nakatay ni parjahat sorang suaribon nasida Tuhan malalaton nguluna. Debata Tuhan nami tunggurang doa kerwas ni Huriam naso apalaboy marminggu rap dot tami di bagasan sadarion ala ni parsahiton nyonya Hasi Mamora Martina Boru Marpau Mulo Ferdinand Sirait Aviane Tania Gamma Boru Sojutak Situa Dr. Andus John Walta Siti Down Dr. Andus Iwan BM Tapu Bolon
situa Joseph Tapu Bolon, Bisar na 70, Nyonya situa R si Tangkang Peti Boru Siregar, Pendeta DP Panjaitan, situa Dr. Randus GP Manihuruk, Togap Hutapea, Sahat na 70, situa Insinyur MH Sihombing, Goster Sinaga, Tony Nahal Hutapea, Ridwan Irianto Situmorang, Sahat Maruli Hutahayan, Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Boru Sirait, Doho naso apalaboy, Targuari Hami Ganup Sada-sada, Debata Tuhan nami, Mual ni Salhut, Mual ni Hahipason, Tung Asi Maroham, Patanggal matuhan aka persahitoni sian pamatang ni nasida, asa tumargogo pamatang nasida, Jalatung denggan, Tod di nasida, Laho makamalantehon, Nang mamereng huwasom na balgay, Malum manasida tuan siap persahiton na, Parhidean matuhan di pasu-pasuhom, Nasa aka tindakan medis, Nang aka si panganon na pinangan nasida. So ngonili debato Tuhan nami Yesus Kristus dia kalas ni rohan ni ruas ni huriam nama jalo pasu-pasu taba ni umur di ganup akan 6 tahun di hatu tubuh. So ngoni nang diulang tahun persari peon. Jagai jamoton ramoti perdalan ni ngolu nasida. Asa totong nasida Tuhan mamereng belgane pasu-pasum Tuhan. Di perdalan ni ngoluon, di perdalan ni ngolun di ganup akan aporsia tuho. Boy nasida majalo akalas di roha di ganupari, ganup bulan, ganup tahun, nang tu rodi saliling ni leling na. Atong pinuji pinasanga magwar mo le Jehova di bata nami. Daka dosa pangalason nami na porsia dohami nang tersesa di. Marhiti anamu Tuhan Yesus Kristus nang tersilang di dolok Golgata. Ajari mahami to makalason ni asa totok kami hot di dalam mi. Puji-puji me pasat tami tuho. Yesus Kristus si palua Tuhan sasadasa. Amen. Tapasaha mapiliata nang hamalateon ni rohata marhite pilihan. Merede mahita. Raja Nafi Rutoi
ko pileta martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salu sileo-leo na ding gando na saulibasa na mauliutus. Hupasa mi masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilihanon pati bulon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami madok mulyate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bata amanami rodi saleleng nileleng na. Mauliate marohanami tuho ala diramoti ho hami. Di bagasan taon parhuriaon nang salpui. Asini rohamdo napasahatok kami tu bagasan taon na ibaruon. Huida hami di bagasan nasa taoni denggan ni basam. Buas doho mangaleho barita na uli tu hami. Asa mardame jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan ni akana porsea. Akana burju manguloy hatam. Dipargogi hodo akana porsea doho naposom. Akana mamaritahon habal gaomu di tonga-tonga ni huriam. Tung naso habilangan do sude denggan ni basam nasa tauni. Siang minggu tu minggu. Siang bulan tu bulan. Sahar rodi sadarion. Di baheni hupuji hami maguar mujala hupasanga pami maho. Sai gonggomi jala pasu-pasu manang huriam. Tabay maganupari torop ni akana porsea. Namarholong ni roha diho. Sai parara maharajamu di sadok portibion. Sai ramoti huriam asa unang saut. Tahi ni parjahat na mga bati harara ni harajonmu. Say unang loas huriami di susay. Di gaori manang dileay. Ramoti maakan na pinilitmu. Pay masahat tu hanguluan. Say ramoti masude na posom. Na mamaritahon barita na uli. Say jo maakan na so tumadaho. Doho parugamon asing. Asa dohot na sida pasangapon goarmu. Say ramoti jala parbadiay mahuriam. Sa rodi haroron ni Tuhan nami Yesus Kristus Tuhan nami. Amen naliama nami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Sa Roma harajonmu. Sa saot malomo ni roham di banua tongoson na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togio tu pangujunan, balua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakkon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor homadamena tu todim. Amin. Shalom, selamat apen mari salutna.